Eskiden olsa telefonda çokça takılır, hatta oldukça fazla takılır. Yatmadan önce bile yanımdan ayırmazdım. Kahvemi yatmadan hemen önceye kadar içer, kısıtlamam da olmazdı. Bunun sonucunda da geceleri sadece yatakta dönüp durduğum, hatta birkaç saat sonrasında uyuyamadan geri kalktığım oldu. Ama hayatımdaki bazı küçücük değişikliklerle uyku probleminin üstünden geldim ve bu videodan sonra sen de geleceksin. Tıpkı Maximus gibi. İlk önce şunu bilmen lazım. Senin gün içerisinde içtiğin kahveler, çaylar, enerji içecekleri yani bildiğin kafeinli ürünler senin uykunu köpek gibi geciktiriyor. Senin vücudunda adenozin denen bir zımbırtı reseptör var. Bu reseptör ne kadar çok birikirse gün içerisinde ki sen uyandığından gece yatana kadar bu reseptörler vücudunda birikiyor. O kadar fazla uykulu hissediyorsun. Eğer daha önce sabahlamaya çalıştıysan sabaha karşı üstüne deli dehşet bir uyku çöker. Bu uykunun sebebi adenozin. Bu kafein içeren ürünlerin yani kısacası kafeinin yaptığı şey bu adenozin reseptörlerini bloklamak. Yani diyor ki abicim sen şu anda kullanılamazsın. Ben senin kullanılmana izin vermiyorum. O yüzden sen enerji kazanmıyorsun da sadece o adenozinlerin vücudunda dolaşmasına izin vermiyorsun diyelim. Ama hala o adenozin birikmeye devam ediyor. Hala o üretiliyor. Böylelikle ne oluyor? Sen o adenozinleri vücudunda engellediğin zaman uykun gelmiyor. Bu kafeinin etkisi vücudunda yaklaşık 10-12 saat sürüyor. Yani bildiğin 10-12 saat kafein vücudunda yorulmanı engelliyor. Az da olsa fazla da olsa. Kafeinin yarısı %50'sinin vücuttan atılması yaklaşık 5-6 saat sürüyor, 7 saat sürüyor. Ki bu %50 bile seni uyanık tutmaya yeter. O yüzden akşamları çay, kahve tarzı şeyler içiyorsan, arkadaşlarına dışarı çıkıp hadi bir kahve içelim diyorsan o gece uykuya çok hızlı dalmayı bekleme çünkü o kafein seni hala uyanık tutmaya yetecek seviyede maalesef. Ben genelde 11 civarı uyuyorum. O yüzden benim yaptığım şey saat 12'den 1'den sonra çok fazla kahve içmemeye çalışmak. Son kahvelerimi, son çaylarımı artık 12'den 1'den sonra içmemek. Çayda o kadar fazla kafein yok tabii de. Yine de sen ne olur ne olmaz içme. Mavi ışığın biraz daha özel bir etkisi var. Mavi ışık yani sen telefon, tablet, televizyonların bu cihazlardan yayılan mavi ışıklar senin melatonin salgılamamanı sağlıyor. Salgılamamak. Melatonin ise senin uykuya dalmanı sağlayan ana hormon. Yorgunluk demiyorum bak, adenozin gibi değil. Bildiğin uykuya dalmanı engelliyor. Yani sen telefona bakıyorsun diyorsun ki işte şu an uykum yok. Biraz telefona bakayım. Birazcık işte internete takılayım. Ondan sonra uykum gelince yatarım. Kafayı yastığa koyarsın ama hala biraz dönmen gerekebilir. Bazen o kadar yorgun olursun ki kafanı koyduğun anda uyursun artık çünkü vücut melatonin zarsut dinlemez. Pat diye bayılır. Ama eğer ölü derecesine de yorgun değilsen telefonu eline almaman senin uykuya hızlı dalman için çok önemli. Sıradaki maddemiz günlük tutmak. Günlük tutmanın şöyle bir faydası var. Hepimiz insanız. Akşamları yatarken sıkıntılarla boğuşabiliyoruz. Heyecanlı olduğumuz, mutlu olduğumuz şeyler olabiliyor. Ancak onları biraz daha gözden geçirmek için bir kağıda yazmak. Benim problemim neymiş? Benim sıkıntım neymiş ya da bu heyecanım neden? Bunları bir gözler önüne sermek çok daha önemli. Yoksa sen yatağa giriyorsun. Hala aklında aynı şeyi fantezisini kuruyorsun. Hala diyorsun ki işte ya bu olursa ya şu olursa. Sıkıntıların var ya da çok büyük mutlulukların var. Bunları yatağa taşımaman gerekiyor. Her ne kadar çok mutlu olsan, çok heyecanlı olsan ya da çok üzgün olsan da. Sonuçta artık sen uyku evresine gireceksin. Artık dinlenmen lazım ve bunları bir kenara bırakacaksın. O yüzden yapman gereken şey alıyorsun eline bir kalem kağıt. Bunlarla yarım saat, bir saat uğraşıyorsun. Gerekirse. Bazen aklına çok bir şey gelmeyebilir. Oturacaksın ama yine de 5-10 dakika bir şeyler yaz. Aklından ne geçiyor? O gün ne oldu? Oraya bir yaz. Bak bakayım ben ne düşünüyorum? Şu anda benim aklıma bir şey takılıyor mu? Takılırsa ne var? Ne yok? Bunları bir araştır. Ki benim bir arkadaşım sırf bu yüzden uyku problemini çözdü. O yüzden bunu göz ardı etme. Son maddemiz meditasyon. Olmazsa olmaz. Çünkü akşam senin sağa sola bu düşüncelerinin gitmemesinden bahsediyoruz. Günlük tut diyoruz da onu destekleyecek en büyük egzersizlerden bir tanesi meditasyon. Tek yapacağın şey gözünü kapatıp derin bir nefes almak. Ve vermek. Ve bunu belli bir sayıda tekrarlamak. Elinden geliyorsa birkaç kez, elinden gelmiyorsa diyorsan abi hemen bir nefes alıp vereyim, git bitsin bu iş. O zaman tek bir nefes bile yapabilirsin. Sadece günde bir kez bile şu derin nefes alma olayını yapsan, gerçekten nefesine odaklansan, bu kadar eforsuzca bir şekilde bile olsa farkı hissedeceksin. Hem uykuya çok daha sakin dalmanı sağlıyor. Bildiğin stres seviyelerini kalıcı olarak düşüren bir egzersizden bahsediyoruz. Hem de bunun yanında düşüncelerinden çok daha rahat sıyrılıp uyku evresine, uykuya kendini çok daha rahat bırakabilmene yarıyor. Eskiden birkaç saat yatakta döndüğüm zamanlar hatırlıyorum. Yarım saatten aşağıya ben uykuya dalamazdım. Şu an birkaç dakikayı buluyor. Hava bazen çok sıcaksa artı 1-2 dakika daha ekleyebiliriz bunu ama genelde 2-3 dakikada uyuyorum. Ki bazen yattığım anda. Öyle deli dehşet yorgun da olmuyorum. Ve yaptığım böyle roket bilimi falan da değil. Yani cidden bu az önce saydığım şeylerle uykumu çatır çutur düzene soktum. Ve bu kadar basit. O telefonu elinden bırak. Bu videoluk benlik bu kadar. Videoya yorum at ve videoyu beğen. Hem algoritmaya destek olmuş olursun hem de etrafında senin gibi düşünen insanların artmasına. En kötü anında bile en iyi hamleni yap. Daha sonra görüşürüz.